Ŋmɛnɛ Naa Nyɔŋmɔ dromɔ naa wɔnaa ebakpe shi ŋmɛnɛ ekoŋŋ yɛ wɔ TV lɛ nɔ. Ni taakɛ bɔ ni nyɛle lɛ, wɔnikasemɔ ni wɔje shishi fiofio ni wɔkɛmiikase wɔ Ga wiemɔ, no nɔŋŋ mli wɔhiɛ. Ni ŋmɛnɛ nɔ titri ni masumɔ ni wɔkwɛ ji ŋmɔshinii loo ŋmɔshinibii. Nibii ni wɔle ni aduɔ yɛ ŋmɔ mli, ni wɔ fɛɛ wɔkɛfeɔ wɔnii yɛ shia, wɔkɛhoɔ nii, no nɔŋŋ wɔyeɔ. Wɔtsɛɔ lɛ ŋmɔshinii. No hewɔ akɛni wɔkafite be kwraa, wɔbaaje shishi nɔŋŋ. Wɔwiemɔ ni wɔkɛbaaje shishi ŋmɛnɛ ji duade. Wɔ fɛɛ wɔle duade. Shi masumɔ hu akɛ kɛji mitsɛ wiemɔ mita, wɔtsɛ lɛ ekomekome, tamɔ wɔfeɔ nitsɛmɔ, dictation. Hewɔ kɛ mitsɛ duade lɛ, akɛni wɔkase wɔ Ga niŋmaa ŋaabii lɛ kɛ amɛgbɛɛmɔi lɛ, masumɔ ni wɔtsɔ no nɔŋŋ nɔ koni wɔkɛtsɛ wɔ duade ŋaabii ni wɔnaa yɛ biɛ. No hewɔ duade, D, U, A, D, E, duade. Wɔ fɛɛ wɔle nɔ ni ji duade. Wɔkɛshiɔ fufui yɛ shia. Wɔhoɔ eko hu agwao wɔyeɔ. Duade. Wiemɔ ni nyiɛ sɛɛ ji amadaa. Amadaa. A, M, A, D, A, A, amadaa. Wɔle nɔ ni ji amadaa. Ni wɔyeɔ fufui nɛɛ pɛ, bɛ wɔle, wɔkɛ amadaa futuɔ duade, ni wɔkɛshiɔ fufui. Amadaa. Maŋkani. Maŋkani. Wiemɔ nɛɛ akpɔtɔ lɛ, ni mɛi komɛi tsɛɔ lɛ amaŋkani. Shi makpa fai masaa yɛ biɛ akɛ egbɛi ji maŋkani. M, A, Ŋ, K, A, N, I, maŋkani. Lɛ hu tamɔ bɔ ni wɔle lɛ, mɛi kɛshiɔ fufui. Anyɛɔ ahoɔ lɛ agwao hu akɛyeɔ, ayeɔ. Maŋkani. Atomo. Atomo. A, T, O, M, O, atomo. Bɛ wɔle nɔ ni ji atomo. Ashiɔ, etamɔ bɔ ni ashiɔ yɛlɛ nɔŋŋ, shi lɛ emli yɛ dɔkɔdɔkɔ. Eŋɔɔ, su mli niyenii ni. Atomo. Yɛlɛ. Yɛlɛ. Y, Ɛ, L, Ɛ. Yɛlɛ. Wɔ fɛɛ wɔle nɔ ni ji yɛlɛ. Wɔ fɛɛ wɔyeɔ yɛlɛ yɛ shia. Ameo. Ameo. A, M, E, O, ameo. Ameo lɛ nɔŋŋ ji nɔ ni wɔtsɛɔ lɛ amoo, amoo, amoo. Ameo. Wɔkɛfeɔ flɔ, wɔkɛhoɔ wonu, wɔkɛkpɔɔ shitɔ. Ameo. Shitɔ. Shitɔ. S, H, I, T, Ɔ, shitɔ. Naakpɛɛ nɔ ko ni yaa nɔ yɛ maŋ mli ji akɛ, kɛ Ganyo kɛɛ shitɔ, bɛ etsɔɔ shitɔ ni nyɛ fɛɛ nyɛle. Wɔyɛ shitɔ, wɔyɛ eŋɔli, wɔyɛ etsuru. Shitɔ ni wɔkpɔɔ yɛ ka mli, blɔfo tsɛɔ lɛ pepper. Gamɛi tsɛɔ lɛ shitɔ. Shi sɛɛkpee nɛɛ wɔna akɛ shitɔ diŋ, nɔ ni ashiɔ ni akɛwoɔ tɔi amli lɛ, etsɔɔ mɔ fɛɛ mɔ wiemɔ ni amɛtsɛɔ lɛ shitɔ. Shi kɛ akɛɛ shitɔ, Gamɛi awiemɔ ji shitɔ. Eshishitsɔɔmɔ yɛ blɔfo mli ji pepper. Hewɔ jeee mɔ ko baana nɔ ni ashi yɛ tɔ mli lɛ, ebaatsɛ lɛ shitɔ. Shi kɛ ena nɔ ni akpɔɔ, loo akɛhoɔ wonu pɛ kɛkɛ elaaje. Shi pɛpɛ fɛɛ pɛpɛ, Gamɛi gbɛi ni amɛkɛtsɛɔ lɛ ji shitɔ. Jeee nɔ ni ashi yɛ tɔ mli lɛ pɛ. Sɛbɛ, sɛbɛ, s, ɛ, b, ɛ, sɛbɛ. Wɔ fɛɛ wɔle nɔ ni ji sɛbɛ. Wɔfeɔ sɛbɛ flɔ, wɔkɛyeɔ yɛlɛ, wɔkɛyeɔ amadaa. Sɛbɛ. Yɔɔ, yɔɔ, y, ɔ, ɔ, yɔɔ. Wɔhoɔ yɔɔ, wɔkɛ mutsuru shwieɔ nɔ. Bei komɛi wɔkɛ gari fioo futuɔ. Bei komɛi wɔshiɔ amadaa, wɔkɛfataa he ni wɔyeɔ. Yɔɔ. Akwɛŋ, akwɛŋ. A, k, w, ɛ, i, akwɛŋ. Akwɛŋ nɛɛ esu tamɔ yɔɔ. Shi lɛ kɛji aho ni ebe lɛ, akɛ sikli fioo futuɔ, ni ashiɔ kaklo ni akɛyeɔ. Wɔhiimeji kɛ yeimeji lɛ titri le nɔ ni ji akwɛŋ nɛɛ. Akwɛŋ. Yoo, suɔmɔmɛi, miida nyɛ fɛɛ shi akɛ nyɛfee be nyɛkwɛ wɔ yɛ Onɔ Ji Onɔ TV lɛ nɔ. Wɔnikasemɔ fioo ni wɔkɛba ŋmɛnɛ nɛɛ, masumɔ ni wɔtswia mli yɛ shia. Mɔ fɛɛ mɔ kɛji okwɛ, belɛ okase kɛnyiɛ wɔsɛɛ, kɛkɛ wɔ fɛɛ wɔya wɔhiɛ. Kɛyashi be ni wɔbaakpe ekoŋŋ lɛ, mikɛɛ nyɛ fɛɛ nyɛkɛ shia kwɛmɔ jurɔ.